Mutegeri mwendwa wa Waita TV, o kairi ni kiriro kia arigitani kana mandagitari aria bombite kwithirwa batiromba kwithirwa bagikiriria niuntu bwa kwithirwa batiranoka. Gitumi kia bethirwa batikunoka ni aria bainyiritue bunene kuuma riria baringirwe transfer, batomba kwithirwa bakiona allowances. Ti buu aki, ona uria barombaga mantu ja promotion ciejanagwa na matura, uria bakumenyekana, ukethirwa gwe utijikene, na gutirio ukethirwa ukiona untu. Na ni bombite kwithirwa bakiariria mantu jamaingi na kiriro kiao kiaingia nkuruki, aria bombite kwithirwa bakiuga gukombikika bagatirimana na munene wa Meru, jawe president o Meru kana governor o Meru, bwana Kiraitu Murungi, uria batarire, bomba kwithirwa bakithikirwa nkuruki, niuntu baritegera bakona kiriro kiao jeka kiuraira njirene, ona riria barira, gukombikika gukethirwa kiriro kiao gitikinyaga na njira iria yagirite. Tiga tumbe kwithirwa tukiigua kuuma kibo, nikenda bagakwira kiriro kiao uria kiri kiongwa. Kintu kingi, ni tukuromba ringi kiri maafisa betu kana ariti ngugi betu, baria baringirwe transfer, bamwe bauma kilomita 100, bangi bauma kilomita 200, kana kinya kilomita 80 kuuma area iria aritaira ngugi mwanka kuria kungi etire, antu baa ibaasi bia gwita ngugine iu. Nontu kwina transfer allowance na isheria, kinya transfer allowance mieri 6 ikuthira niriwe. Itukuromba allowance iu yeye, na inya ngavana era antu bawe kuria kwithirwa barigite antu transfer, na babaringire transfer na barathika thirikari yoo. Kintu kingi, tutiumba kumenya ni gitumi kiriku kiongwa kiumba kwithirwa antu 10 aki kiri kaunti yonthe ibo baretirwe, beetwa ntuku itikumenywa, nabo nontu ni endi ariti ngugi bangi babera itureterwe na twerwa tukaria. Koguo indi ura burarire bara 10, kinya bangi mbeca cia mweri o January na February na mweri jwa ithatu March, kinya bangi ibariwe no ariti ngugi ba Meru County, na inya bo no baringire kura, bau bangi bakiringa. Mantu yangi, iita riria gutuika mbeca ikaitwa, nontu ni loan, na itakinya na aria ibati ukinya, mbanki yakara ituringaira, batu twina thina mwanya mwanya, twi transfer ene, tuti na transfer allowance, tutikurwa mbeca cietu, na mantu jamaingi mono, aci bo tukaira ubaitie ndawa, twina thina imingi mono, ni tutikwenda ucitura wi mbanki, anga imbijite kuoya ng'ombe eku, anga imbijite kuyukia matangi, anga imbijite kurita nyumba mboye itanda, please. Mbeca ii ni iriwe, iriwe mbanki, na aria ibati kwithirwa iri, kenda ntiasumbura we. Na mbanki ni ya irete kwa antu ariti ngugi betu loans. Kinya ukoona untu bukari, kinya mbacu ikeeja, no ukue amwe na family eku nontu utina bia kuria na wandiki. Kwou, statutory elections cietu iciije, uria Murungu arathingithirie mantu yangi ambirie wita, kinya cio ni ciije, mbanki imwe ni ikuetire kuma December. Solution Bank, Solution Sacco, itiri ii, Transnation iri imo kuma June, na kwi cimbingi mono iria itethera cia ariti ngugi itiri ii hivi karibuni, na twaromba uria urerire mbanki ingi iria ikumba kuthiritani mono, kinya cio ni iri waraka, kenda tumba gwita boya. Wa Baite TV, mbuge, ibwega antu baa betu kana ariti ngugi atongeria betu ba biama mwanya mwanya, mantu jaria barikia kuuga, ni mantu ja ukweli. Na ncoke mbongere mbuge, batu kithina ii cionthe tugukurukira. Tukugwata ripoti ki bishops betu, ki antu baba batutethagia kuthithia maromba, na ki antu bangi baria bonthe, nontu musimu juria jwa maromba ni twonire matokeo jamaingi mono. Bagutwira pengine, munene no kwithirwe ripoti iria itamukinyira, ibatwirire baabui iteni delegation, cibangeni baria bonthe bena thina iji gwita kwa munene, na itukumenya batwira bena witikio na wirigiro ati tweta kwa munene thina cikathira. Na batwi, iturombete mweri jwa 10 twite kwa ngavana wetu, tuume aja inya tutikwenda gwita obici, no twite inya kenini arakomba gutwariria kendogona age na ukuji ba nibo bena thina, bena thina. Na mbuge jatithira ja maandamano, ka tukeeta ju ukuji wa antu baria be affected, delegation, twite tumwelese thina cietu, tucokanirie kanyua, nontu twina wirigiro tukona ngavana, mantu jetu jakomba kwagira. Twina ma ati inya ki uria Bibilia igututara ni ati utiumba kwita kuromba baba mugate akunenkere iga. Utiumba gwita kuromba gikuyu akunenkera njoka. Twina wirigiro mantu jaja jonthe tweta tukina karamwe na munene wetu, thina cietu cikathira. Na nontu igitumi tukuuga mantu ja, twithirite tukithithia micemanio imingi, ja uria chairman arikia kuuga, na twandika baruga over 30, nkuruki ya 30 cia kuuga thina iria tugukurukira, lakini guti baruga inya imwe ya reply, gutagia na icokio. Ii ni baruga ingi iria twi nayo, na baruga iji ikara obicini ya munene, kenda tumba kwona icokio. Na mbuge, wendi wetu ni gutethia antu betu baa be ndene ya Meru County, na kana antu baria bonthe bakwija gucwa utungata ndene ya Meru County. Tuuge riria muntu wetu akunyamara mwenzako, kana bukuritithania ngugi no ariwe mbecha, ungi arege kuriwa mbecha, ja ni mantu jena kimako mono na kwithikira. Nontu riu ukeerwa muchoro waku ni aranenkerwa promotion, na ugwe ukurega kunenkerwa promotion, na buthomete kithomo kimwe nawe, bwetere interview buranenkanira baruga imwe nawe, bwetwa ntuku imwe, na mbuge, kwira ndaktari akugwagia interview, na muntu uria amuthithagia interview ciria, imwe twathithairwe ni antu betu clerks, antu betu baria bangi bati mandaktari, lakini weja akwire ukugwa. Na ituriuga antu bakethira ni bagwire ri, tika babwire kunenkerwa baruga cia kuana, intu bati gu qualify gukara in the system. Coke tuge muntu uria akwirwa ata qualify for interviews, atibwiri kwandikirwa reason kana anenkerwe sababu, gisababu ataumba gukuruka gi promotion iria. Kogu kiriro gietu kia narua ni kuuga ati thaa iji turenda kwona ngavana, our ngavana wengwa Meru County, ni tukumenya twamwona mantu ja jonthe, thina ii twinacio cikomba kwa addressed. Ni thina iriku cingi twinacio, mutegeri wa Baite TV? Riria ukarega kuriwa muchara jwaku jwite nderia na mbanki inya urege kuriwa, statutory deductions. Ugwe mbanki ciatwikire CRB, utiumba gwita ukoba muchara, utiumba gukoba loan, utiumba guciakira kanyomba, utiumba gwikia mwana cukuru, mantu jamaingi tutiumba kuthithia. Na mbanki tugwita kuthingatia mantu jaria batwirire bo, iteni ki employer. Na itukoria employer uju mutwandiki, tukuremwa kumukinyira ni, niki gitumi thaa iji twina kiriro gia gucwa ngavana wengwa? Nontu tweta kwira mbanki ituga ntariwa, igwe untu ntomba gukuria mbecha iria. Aya, bangi bakaremwa gwita cibitari, nontu NHIF ni kuthoma red card. Ii na rent, urirwa ugwe, amba urie mbecha cia mieri 2, mieri 3, kenda umba kwona utungata. Koguo mbuge inya mandaktari jetu baria bakwajua, batikumba kwona utungata nontu batariwa mieri 2, na ja ijo ni jwa 3 twinaju. Nae no ugakara utirite mbecha jiria cia NHIF, no mwanka urie mbecha ciaku cash, ucwe, ute kibaruga, ucwe. Na ikwije bwega twiere kubwa utungata ki mantu jaria jonthe ja kwenderea. Koguo ni tukuromba ngavana, mantu jaja jamukinyira ni atwite, batu twi tayari, na inya bangi wafanyikazi ni bakwenda gwita bacemanie no uria twetire Thiiri Center, twite tumwire batu twi tayari kuritira na kwenderea kuritira antu betu ngugi, lakini mantu jaria ja gutuchumbura nijo ja gutuma ngugi cietu ciuma nkuruki. Ni bwega mutegeri wa Baite TV, batu tumbite kwithira narua twikinya nikenda tukomba kwithira twigucokeria nkatho mono, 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 baria bomba kwithira bagitutethia maromba na kuinga, na kairi itucokeria inya Mwathani nkatho niuntu bwa kwithira itukwona iromba rietu rikumba kwithira rikigika kidogo. Ya iotia ikwi mantu bombite kwithira bakiingia kidogo ya twomba kwithira tukirombera, na itumbite matu muchara yetu ya January, February na March, iria tutwire kuririra, ibariiwa antu 10 baria bakwithira bakimenyekana obisine, na baraiti bakairwa muchara yo bawikirwe na kama baikirwa. Na nikio tukuromba anene ba Meru County ibombe kwithira bakiingia mantu jau completely, na bathikire iromba, na bathikire Ngai buria babaira, kethira na batongetherie baria bakai, ibare antu bonthe. Kuu ni tukuromba mono, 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 Mwathani abatongethie nkoro ciao, bonoke completely, batikarete ndawa macibitari amakai, barete macibitari yonthe. Kingi nakio, promotion cietu tukuromba Ngai ombe kwithira baringithia, bareke kupromote baria aki anene aki bakumenya, ibombe kwona kwa advertisement ya bwithitwe ya anene aki, ona bainya bukumenya barachia rimwe, tutikwenda baweta mariitwa, batikega kuya kutwira ka tubaingilia directly kibo, lakini ni anene aki bakwa promoted. Kuu ni tukuromba Ngai ombe kwithira batongethia, na ni tukuromba antu ba Meru bombe kwithira bebarombera, nikenda bate promote anene aki, batu promote kinya batu baria twithira twi macibitari rukiri, utuku na rionthe tukiruta ngui, nikenda twithe twithira tukianana. Bungi nabuo kwina mbeca cietu iria ciitawa statutory deduction, iria ciitawa micarene. Ni tukuromba mono, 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 Ngai ombe kwithira batongethia, nikenda mbeca ikethira ikiriwa. Kwina iria cia ukurune, iria cia retirement, ibatere kwithira twitawa mucarene, ni ibatere kwithira igikua bankine, na twitawa uti mweri utitawa, na utirio riria bauga mbeca itiria yaomba itiria mweri umwe kana mieri ili, lakini utirio mbeca cia national government ciethite mieri 9. Kuu ni tukuromba Ngai aria batongethie kinya cia yontu ya CPF na LAF Fund, iria itari o kuuma mwaka muthiru December, itukuromba Ngai abatongethie bonoke piu, nikenda mbeca iu bakomba kwithira bagikia aria ibatere kwithira igita, na loan cietu iria ciriagurwa imwe bankini imwe mweri 5, mweri jwa 4, na mweri wa 3 na angi, na yungi mweri 6, itukuromba Ngai atethie batongethue nkoro cio cioloe, nikenda bakaikie mbia ii na ibatere gwikua, na buria ibatere gwikua, sheria ikue cigachwa mieri yonthe, o mweri ukithira mbeca ikethira igikua. Kuu tukuromba Ngai abonoke, batigagarie na mbeca ii na bagurie ikikawa, na aria ikuria tutikumenya na igwikwa twi, lakini tukuromba Ngai abatethie, kenda bakamenya, bakarugurwa metho, bakamenya mbeca ii ibatere gwikua bankine, kana ibatere gwikua aria ibatere gwikua, baitigaikua angi. Na jau nijo ndarikia kwithirwa nkigua, mutegeri mwende wa Baita TV, ni kiriro kia madaktari, na ti madaktari ba kuuma Isiolo kana kungi, ni ba Meru, iria yongwa yombere iroria kwithirwa bikiaria na bikiugaga uria bikamimake great. Indi mantu jamanene mwakira thaa ii no ka bakuregret. Ni iromba riao bombe kwithirwa bakionana, bethirwa bakionana na CEO wa Meru kana governor wa Meru, nikenda kuumira u bakomba kwithirwa bakiaraniria na ombe kwithirwa akibathikira, nikenda kiriro kiao kiumba kunyianyia. Ntina jangi ni jau ndarikia kwithirwa nkigua, ni guni MC Mwitonga nkureterete kuuma Mutindwa jwa Kangangi, aria daktari baturaa kuririra. Nukabathikira kiuria kiu giaku na ubatethie na maromba, nikenda Murungu akomba kubathikira. Mbita MC Mwitonga.